Eestis on jeti ja mootorkelgu sport viimastel aastatel leidnud üha rohkem poolehoidjaid. Uudsete ja atraktiivsete spordialadena pakuvad nad nii sõidu kui silmarõõmu. Kes talvel mootorkelkude vastu huvi tunneb, see ei jää ükskõikseks ka jettide suhtes. Kuna need kaks spordiala sobivalt teineteist täiendavad ja huviliste ring suures osas ka kattub, siis ühendab Eesti Jeti ja Mootorkelgu Liit tänaseks endas valdava osa mõlema spordiala harrastajatest üle kogu Eesti. Algusaastate tormiline areng on liikunud kindlalt organiseerumise suunas. Mitu jetiklassi üldse võistlustes ametlikult on? See on rahvusvahelistele määrustele vastavalt kõige väiksem klass ehk siis püsti sõidetavad jetid ehk skiiklass. Siis järgnevad sellised kummalised ristad, mida nimetatakse sportklassi jettideks, kus sõidetakse küll istudes, aga samas on nad ka suhteliselt kitsad ja kipakad, nii et kahekesi eriti peale ei saa, läheb kergesti ümber, seisma jääda nagu ei saa õieti. See on sportklass. Siis on kolmas klass ja neljas klass ongi runabout jetid ehk suure kubatuurilised ja need jagunevad kaheks. 785 kuupi maksimum ja siis on 1200-sed ja no kõik need finalistid, kes nüüd kohe hakkavad sõitma nendes niinimetatud rajasõidus inglise keeles closed course ehk kinnine rada, kus sõidetakse seal vastavalt siis kuidas kohtunik otsustab kuni 10 ringi. See on selline sündmus, et 10 looma on korraga stardiliinil ja need 10 looma rebivad seda 10 ringi ja mööda saada on väga raske. Mis kõige suurem erinevus on selle väikese ja suure klassi vahe? No kõige suurem kindlasti on see, et skiklassis sõit on püsti, nii-öelda, et peab vähemalt jalgadega toetuma nii-öelda selle sõiduki, peab püsti peal seisma, et seal ei ole lubatud istuda ja põlvili olla. Aga teised nii-öelda need sportklass ja suur ja väike runabout, seal ongi, istutakse peal ja sõidustiilid on täiesti erinevad kindlasti. Erinev teistest on Jaan Lajali sõidustiil. Jaan, kas see tuleb nüüd sellest, et sa oled oma sportliku nooruse üle elanud tsikli sangade vahel? Kindlasti see tuleb kasuks seal, sest et tasakaalutunnetus ja sükene reaktsioon ja see kõik on kindlasti annab kasuks selle sõidu juures. Aga stiil on erinev võib-olla ka sellepärast, et eelmine aasta sai päris palju harjutatud ja lihtsalt tunde järgi ja nii tundus nagu kõige mugavam ja praeguseni paistab ka kõige kiirem. No nii, suurte klassi teine sõit on lõppenud ja Paap tundub, et see läks juba sinu stsenaariumi järgi. Jah, nüüd mul õnnestus ääri-veeri hoida juhtpositsiooni, kuigi stardisirge lõpus oli Margus Keskküla mul tegelikult juba kõrval, nii et väga napilt ja sellel rajal nende võimaste aparaatidega on väga raske teha möödasõitu. Et stardisirge maksab väga palju. Ja siis rajal on niisugune osa, kus rada läheb kaheks, just selleks, et pakkuda möödasõidu võimalust. Et siis võivad võistlejad valida eri harusid. Aga mul õnnestus hoida ikka lõpuni. Raske oli. No seda on näha, et raske oli, et kergelt ei tule siin üks kasi. Põlved löövad lausa tuld. Aga esimene sõit läks mul muidugi aia taha, nagu teada. Panin esimesel ringil suure urraga minema ja olin ees. Liiga uljaks läksin ja jätsin ühe märgi vahele. Sellega teatavasti läheb kohe üks ring maha. Ehk teiste sõnadega. Ma olin ainult nendest eespool, kellele ma ringiga pähe tegin. Tahtsin just küsida, et kevad esimene sõit, et ilmselt on vaja kooliraha maksta. Loomulikult, esimesed sõidud on kõigile selline üllatus. ja eks edasi läheb paremaks, nii et seal Jeti festivalil ma usun, et on siin hoopis teine vorm juba.
üldse, et palju oli vale start ja kas see on kõik sellise hooaja alguse probleem? Ma panin tähele, vist ühes klassis oli tõesti palju valestarte. Aga tead, see oleneb väga palju sellest, mis kontingent antud stardis esineb. Aga meil on edusammud juba suured. Meil on olnud varem probleeme näiteks sellega, et valestarti ei taha näiteks tunnistada, et ta tegi valestardi ja siis läheb vaidlema kohtunikuga. See etapp on juba ületatud, et kohtuniku staatus on nagu kinnitatud ja kohtunikuga ei vaielda ja me seda distsipliini, võistlusdistsipliini ka vaikselt üritame parandada ja jõuda lõpuks siis nende täiesti siis niisuguste rahvusvaheliste standarditeni ka selles suhtes, mis puudutab võistluskultuuri ja spordieetikat ja kõike nii edasi. No teil vale stardi karistus on tegelikult päris karm, et ega seda ei soovitagi võistlusolukorras ju üldse proovida. Näed, see on selline, see on tore. See on niisugune asi, mida keegi endale tõenäoliselt ei taha. See on nii, et võti on käe peal. Võti on käe peal ja võtit siia alla panna ei tohi. Ja see mootor seisab. Käsi on kiivri peal, vasak käsi. Ja nüüd, kui stardisignaal oli ära, tähendab see kumm, mis ees on, see lendab eest laiali vastavate signaalide peale. Peale seda tohib panna alles võtme siia ja vajutada starterit ja ära sõita. Et see tegelikult on tohutu suur kadu, nii et küllaltki õpetlik ja väga stimuleeriv. Et see, kes on kord selle teinud, see pärast enam ei taha. Ilus avalöök hooajal on tehtud, kuidas jätkub hooaeg? Järgmine üritus on võib-olla selle suve üks kaalukamaid. See on siis rahvusvaheline Yeti-festival, mis toimub Ristna Neemel Hiiumaal. See on see uus veespordikeskus Paradiisi rannal. Nii et tõeliselt fännid kogunevadki juba jaanipäevaks sinna. Siis on seal võimalik ka natukene trenni teha ja puhata ja teha kõvasti sporti.
Peale nii toredat võistluspäeva ei osanud mitte keegi arvata, et kõik siin ilmas ei kulge alati meie parima tahtmise järgi. Festivali teisel päeval tabas Eesti jetisporti suur kaotus. Sportklassi mitmekordne Eesti meister Kalev Varjulill kaotas võistlussituatsioonis kontrolli masina üle. Kuigi Kalev oli Eesti meistritiitli endale eelnenud sõitudega juba kindlustanud, üritas ta tekkinud veepilves siiski visasportlase hingena võistlust jätkata. Halvenenud nähtavuse tõttu jäi aga ette tagant tulevale sõitjale ning kokkupõrget ei õnnestunud enam vältida. Vaatamata päästemeeskonna ja parameedikute operatiivsele tegutsemisele osutusid selle traagilise õnnetuse tagajärjel tekkinud vigastused kahjuks sedavõrd tõsiseks, et Kalev Varjulille elu päästa ei õnnestunud ja ta suri teel haiglasse. Siis järgmised on otse tõmmata nüüd siit välja, siis on roheline ja punane. Noko ja Skiidu lippude vaheline joon. Margus Keskkülal on hooaja tuleproovi enduurosõidus tehtud soomlastega, mida see näitas? No see näitas lihtsalt seda, et kas on füüsiliseks valmis või ei ole, aga tuli välja, et päris valmis. Et seal 100 kilomeetrit, mis muidu läbida tunni aega, sai läbitud kuskil laine tõttu 2 tunniga, et see oli päris kõva töö, ütleme niimoodi. Räägi veidi sellest endurost, kas seda võib piltlikult võrrelda ka vee peal orienteerumisega? Mingil määral orienteerumine küll, sest et poide vahed olid nii suured, et seal ütleme poole distantsi peal veel ei näinud, kus on järgmised poid, et eksimine oli nii suur kogu aeg, et seal sai pidevalt valesti orienteerutud ka. Täna on tulemas veel suur enduro. See nõuab juba jetisõitjatelt muidugi selliseid oskusi, kus sa pead valitsema jeti mitte ainult selleks, et kihutada või keerata. Sa pead oskama sõita ligi takistusele, sa pead oskama läheneda õigelt poolt, loogiliselt võib-olla allatuule küljest, eks ole. Sa pead oskama sealt hüpata maha, tundmatus kohas, klammerduda takistusele, sooritada seal täiesti akrobaatiline operatsioon, et saada komposter oma enduro kaardile. Ja pead suutma selle jeti jätta niimoodi, et see jett oleks sul pärast kätte saadav ja sa ei pea pool kilomeetrit ujuma. See on kõik nii peenike värk, et ja ausalt öelda võib-olla kõige rohkem ka põnevust tekitab võib-olla osavõtjate seas. Publikutele kahjuks see kõik ei jää nähtavaks, sest see toimub suurelt osalt merel ja sellise kõva lainega nii pikka trassi läbi sõita, selleks peab olema väga tugev füüsiline ettevalmistus. No ma ütlen, et peale seda sõitu on mehed pikali maas. Ma arvan, et keset sõitu mõni mees jääb lihtsalt seisma ja võtab aja maha, sest et vastasel juhul on tõesti, võib väga ohtlikuks minna. Siin on kohustuslikud seljakaitsed, kiivrid, lõuakaitsed, kõik on mängus. Kui kiiresti see riistapuu üldse Sileda mere peal edasi läheb või tänasel tormisel on suur vahe? Läheb kõvasti. Sileda mere peal eelmise aasta rekord oli minul isiklikult näiteks 117, mis lõi digitaalspidomeetri peale, aga nüüd nende suure kubaturilistega muidugi on seal veel reservi.
sa võrdleks seda koormust, mis praegu said? See on veesport, jetisõit, mootorkelk ei ole ka kaugel siit. Igasugune veesport on väga niisugune üldfüüsilist arendav. Kaalvesport, ka surfamine. Aga see on niisugune konkreetne ja terav koormus. Et siin muidugi on krossimeestel omad eelised, kes on nagu stabiilselt tarjunud selliste koormustega. Räägi veidikene, millal sa üldse alustasid selle sõiduga? Alustasin mingi 2 aastat tagasi. Ja praegu lähen proovin natukene. Kas see on selle hooaja esimene sõit sulle? Ja ei ole, ma olen enne sõitsin ka. Seal Valklas. Kas vahepeal, kui talv oli, kas on käest ära ka läinud natukene või? Ja on küll näits. Palju teil neid noori on, ütleme sinu vanuseid ja natukene vanemaid nooremaid, kes seda ala tahavad harrastada? Need, kes võistlevad, neid on 3. Või 4, 3. Mis sa arvad, kas jääd selle ala juurde kauaks? Arvan küll. Tasakaalutunnetus ja siukene reaktsioon ja... Käsi on kiivri peal. Mõnus soe. Ma vaatasin, seal tuli siukene laine. Ja. Ma panen täiega. Kivid olid seal samas, vaatasin, kurat, ainult võimalus, kus ma veel mööda saan. Põlved löövad lausa tuld. Ma arvan, 2 võistlust võiks ikka teha. Väga huvitav on vaadata. See oli päris kõva töö, ütleme nii. Vesi on vahel ja midagi teha pole. 0,8 sekundiga võtsid. Teise õnnetus on teise mehe õnn ja... Väga napilt. Kuhta, ma olen nüüd trügima jetiga. Siis panin õudse pöörde seal. Öeldakse, et tuletorni juures. Terve kallas on kivisid täis. Vabandust. Ma soovin teile ilusat sportlikku nädalavahetust ja kuulutan selle festivali avatuks. What doing when the fat boys tripping?
doing when the fat boy tripping? What we're doing when the what we're doing when the what we're doing when the fat boy tripping? What we're doing when the what we're doing when the what we're doing when the fat boy tripping? What we're doing when the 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 fat boy tripping? What we're doing when the what we're doing when the what we're doing when the fat boy tripping? What we're doing when the what we're doing when the what we're doing when the fat boy tripping? What we're doing when the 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 fat boy tripping? What we're doing when the what we're doing when the what we're doing when the fat boy tripping? What we're doing when the what we're doing when the what we're doing when the fat boy tripping? What we're doing when the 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 what we're doing when the